Паддзахадон инспекцийы кусджытӕ сбӕрӕг кодтой бӕлццӕттӕ ласӕн автотранспорт Дзӕуджыхъӕуы цы уавӕры ис, уый. Лӕмбынӕг ӕркастысты транспортмӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой техникон уавӕрмӕ ӕмӕ ӕдасдзинады системӕтӕм. Ахӕм профилактикон акцитӕ арӕзт цӕуынц фӕндаггон транспортон цаутӕ ма руадзыны тыххӕй. Инспектортимӕ рейды рацыдысты Уӕрӕсейы транспортон цӕстдарды управленийы кусджытӕ. Ӕркастысты хӕдтулгӕты техникон уавӕр ӕмӕ сыгъдӕгдзинадмӕ. Лицензи ӕмӕ ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ кӕмӕ нӕ разынд, уыдоныл сарӕзтой нормативон барадон акттӕ. Барадхӕлдтытӕ ма руадзыны профилактикӕ у хъӕугӕ ӕмӕ ахадгӕ. Специалисттӕ рейды рӕстӕг пайда кодтой сӕрмагонд кусӕнгарзӕй. Лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн дӕр ахӕм рейдтӕ сты пайда. Ӕппӕт хъӕндзинӕдтыл дӕр разамынддӕттӕг компанитӕ ӕмӕ шофыртӕ ныр бакусдзысты. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, адӕмӕн сӕ бон у ӕппӕт хъӕндзинӕдты тыххӕй дӕр фӕхабар кӕнын ӕвӕстиаты бастдзинады телефонмӕ бадзургӕйӕ. Телефоны номыримӕ сыфтӕ ныхӕстысты ӕрлӕууӕн бынӕтты ӕмӕ микроавтобусты мидӕг.